niños, ¿cómo están? Hoy traemos una nueva y divertida actividad. Vamos a seguir jugando con los sonidos del habla. Esta vez vamos a agregar o quitar el primer sonido de una palabra. Tía Sandra, ¿estás por ahí? Hola niños, aquí estoy esperando para que comencemos a jugar. Vamos a agregarle sonidos al inicio de las palabras. Vamos a practicar. Yo diré la palabra ala y tú, tía Connie, debes agregarle al inicio el sonido p. A ver, tengo la palabra ala y al inicio le tengo que poner el sonido P. Quedaría la palabra pala. Sí, la palabra que se forma es pala, tía Sandra. Ahora, a esa misma palabra ala, ponle el sonido K delante. ¿Se podrá crear una nueva palabra? Intentémoslo. A ver, a la palabra ala le debo agregar al inicio el sonido k. ¿Qué palabra será? Sí, es cala. Cala es una bella flor. Ahora tu tía Connie, a la palabra oro, agrégale el sonido t. ¿Qué palabra será? Ay, tía Sandra, voy a intentarlo. Tengo la palabra oro y le tengo que poner el sonido T delante. Serían... Niños, ¿qué palabra se forma? Sí, la palabra toro. Muy bien. Ahora, tía Sandra, a esa misma palabra oro, pone el sonido L al inicio. A ver, ¿qué palabra queda? El sonido L. A ver, tengo la palabra oro y le debo sumar el sonido L al inicio. ¿Qué palabra podrá ser, niños? Veamos. Sí, loro. Muy bien. Ahora, tía Connie y niños, les propongo que dejemos de sumar sonidos. Ahora vamos a quitar el primer sonido. Vamos a comenzar con esto. Si a la palabra marco le quitamos el primer sonido, tía Connie, ¿qué palabra podrá formarse? Veamos, tengo la palabra marco y tengo que quitarle el primer sonido, que es el sonido Me queda la palabra arco. Muy bien, niños. Tía Sandra, ahora la palabra que te toca a ti es llave. Quítale el primer sonido, y. A ver, si a la palabra llave le quito el primer sonido, ¿qué palabra se formará? Sí, se forma la palabra ave si le quito el sonido y. Ahora, tía Connie, quiero que a la última palabra, que va a ser faro, le quites el primer sonido, que es f. ¿Qué palabra se forma? A ver, mi última palabra es faro y le tengo que quitar el primer sonido, que es f. Me queda la palabra... A ver, amigos, ayúdenme. Sí, muy bien. Es la palabra aro. Hoy me encantó este juego de quitar y agregar sonidos. ¿Y a ustedes les gustó? Niños, hemos llegado al fin de las actividades. Sin embargo, ha sido muy entretenido porque hoy día aprendimos a sumar y a quitar los primeros sonidos de las palabras. Sigan practicando en sus casas con nuevos sonidos. ¡Nos vemos pronto!